Buenas noches, doctora. Mi nombre es Lorena Camacho y en esta oportunidad vamos a realizar la inspección pulmonar. Voy a presentar a mi paciente de edad de 19 años, de sexo masculino, y para esta ocasión necesitamos realizar 4 pasos. El primer paso, que es inspección, palpación, auscultación y percusión. En esta oportunidad nos vamos a enfocar solamente en 2 pasos, lo que es la inspección y la auscultación. En la inspección lo que hacemos es mirar el tórax del paciente y a la misma vez evaluar lo que es la frecuencia respiratoria. Vemos el tórax del paciente observando si existe alguna anomalía, deformidad, tatuajes o alguna marca de cirugías que haya podido tener. Observamos en la inspección el tórax del paciente y luego pasamos a lo que va a ser la auscultación. Continuamos con lo que es la auscultación en la parte de la fosa clavicular y pedimos al paciente que respire de manera profunda o cansada. Y evaluamos ambos lados para poder comparar entre las mamas en el reborde de las costillas y pasamos a la parte posterior del tórax. En la parte posterior comenzamos a hablar en los ápices pulmonares en forma de zigzag y pedimos al paciente que respire de manera profunda o cansada. Lóbulos superiores, lóbulos medios, lóbulos inferiores y la base de los pulmones. De esta manera concluimos con lo que es el examen pulmonar, dando como resultado que nuestro paciente tiene murmullos vesiculares conservados en ambos campos pulmonares. Gracias.